Geliyor musun hala? Hala geliyor musun sen? Ne yapacağız seninle böyle? Ha? Ne yapacağız? Beni takip etme. Beni takip etme. Çünkü yanında hiçbir şey yok. Kedi kokusu vardır belki ama yanında yemek yok. On dakikadır benimle birliktesin. Gel. Gel o zaman. Merkeze kadar gidelim. Sana yemek alayım ben. Gel. Çıkacak mısın merdivenlerden benimle? Geliyor musun? Geliyor musun? Gel bakalım. Gel. Gel ciğerciye gidelim. Gel gel gel. Ne alayım sana ben? O kadar yol geldin benimle. Gel bakalım. Çık çık çık. Merhaba. 15 dakikadır benimle beraber yürüyoruz. Sevdik galiba birbirimizi. Öpüyoruz. Yürü. Yürü yürü yürü. Yürü. Hadi gel. Gel. Sen köpek misin diye sordular sana. Sen köpek misin? Değilsin. Gel bakalım. Beni sevdin. Evet, hala yürüyoruz. Nereye kadar gideceğimizi bilmiyoruz. Beraber gördüğünüz gibi. Evet.